Okay rero aha Master Komba y'uno munsi batanze mu ma daily combo, tuza kuronka daily combo iri kw'izina rya App Center listing na P2P trading NFT collection launch. Reka rero tuje kuzihiga aha mu makarata dusanzwe dufise baduhereza. Okay, iya mbere turaba ni App Center listing, tuyirabe muri izi ntayiriyo App Center listing, tuca turaba aha muri special. Muri special rero turabe App Center listing niyi ngiyi. App Center listing niyi, iyi ngiyi niyo baduhaye muri daily combo y'uno munsi. Ni ukuvuga ngo daily combo y'uno munsi baduhaye App Center listing. Aha iwanje ntibikunda ko ndayigura kubera irugaye, genda ikoreko urabe. Banyereka yuko ubutunzi bwanje budakwiye insuffiza funds. Ni insuffiza kubera IPS basaba ubwanje ntazo nkwije. Izi PS nizo basaba kugira ngo ushobore kugura iyi daily combo. Kugira ngo ushobore kuyigura utegerezwa kuza kuba ufise 4,984,457 PS. Izo nizo PS utegerezwa kuba ufise kugira ngo ugure ino daily combo ya y'uno munsi. Iyi ncamanza kuyihoza nkarondera iyindi boba batanze. Iyo batanze ikurikira, batanze iyitwa P2P trading, nayo nja kuyirondera ndabere condition isaba, sanze yuguruye nca mpita ndayigura. Turabe P2P, voilà P2P ngiyi. P2P niyi, P2P trading niyi. Iyi yoyo ndashobora kuyigura nsanze yuguruye kuko basaba n'ama PS makeya cyane, IPS 390. Iyi nca ndayigura, nca nugurura. Nta kindi uca ukora kuri aka go ahead. Cumara maze kuyugurura uca ufyonda kuri go ahead. Voilà, turabe ndahejeje gutsindira daily combo y'uno munsi ya mbere. Ikarata ya mbere yo muri daily combo ndahejeje kuyigura, ni iyi ngiyi. Nawe urabibona akambere kamaze kuvamwo. Igikurikira nca nza kurondera iyindi karata ikurikira baduhaye. Ikarata ikurikira ni NFT collection launch ngiyi, NFT collection launch. Iyi karata rero nayo nca nza kuyirondera kugira ngo nayo ndayigure kugira ngo ndabe ko nkwiza ikarata zitatu, hanyuma nze kuronka ayo makomba miliyoni ibihumbi 10 z'umunsi umwe. Tubandanye daily combo igira kabiri tugiye kurondera NFT. Turaba muri special NFT. Oho, NFT ntayiriyo. Kandaba muri new card. Wow, n'iyi ngiyi irugaye. Iyi ngiyi rero nayo nsanze iriko akagufuri ngaka, irugaye iriko igufuri. Kugira ngo iyi gufuri ive ko nshobore kuyigura, murayibona ko ari, urabona ko ari NFT
NFT collection launch niyo bansavye hino muri daily combo y'uno munsi. Reka tugaruke aha kugira ngo tuyigure nayo. Iyi iriko condition kugira ngo iyi gufuri nshobore kuyikurako, iransaba yuko mba naraguze iyi marge trading x100 level 10. ni kuvuga ngo ntegerezwa kuba naraguze ino karata ya marge trading x100 inshuro 10, ni kuvuga ngo iri kuri level ya 10. Uko bica bigenda ni gute kugira ngo nshobore kuyikura kuri aka kagufuri, kugira ngo ndayugurure ive kuri kano kagufuri, ico nkora ncanza kurondera ino marge trading kamanza nkayigura ikaja kuri level 10. Iyi nayo ndayikura he? Subire ino muri marketing nze kuyirondera margin trading milfwa. Okay, ngiyi kugira rero bikunde kajya kagufuri kaze kuvako, baransaba yuko nza kuba naguze ino marge trading inshuro 10 ije kuri level 10. Ahangaha nsanze imaze kuja kuri level ya 5. Aha maze kuyigura inshuro 5 sindakwiza inshuro 10. Ico nkora none ni ikihe? Iyi karata ntegerezwa kuyigura nkakwiza inshuro 10. Nge manze ndayigure ubugira 6. Andahejije kuyigura inshuro ya mbere. Mu kuyigura rero bakata muri izi daily combo ziri hejuru, izi 1,570,169. Aha ndiko ndayigura mu masegonda, mu minota 9 niho iza kuba irangiye. Ndashobora kugura iyindi inyuma y'iminota 9. Iminota 9 iheze ndaza kongera kugura iyi karata nyene ya marge trading kugira ngo nkwize za nshuro 10. Icibona gufunguka bikunde nze kugura ya NFT. Aha nca ndayirindira. Mbibutse yuko ikarata yose uguze uronka porfi parel. Iyi porfi rero urabona kuri no karata naguze aha narose porfi ya 1.46 kilo. Iyi 1.46 kilo niyo nahawe mu gihe naringuze iyi marge trading. Iyi nayo 1 kilo bampaye imfashiki canke ndayibonera he? Ndayisanga ahangaha, ndayitorera aha muri profit parel. Mbibutse yuko izi Hamster Combat tuhabwa mu biharuro atarizo zifise akamaro, ariko izifise akamaro akaba ari izi profit parel. Izi profit parel izi ngizi akaba arizo zizovamwo ikintu. Izi ngizi nizo bazoharura mu gutanga aya mafaranga yo muri Hamster Combat. Tubandanije n'iyindi karata basavye mu kurindira yuko ya minota 9 ihera nze kurekarama irya karata, turabe iyindi karata baduhaye ngaha. Indi karata baduhaye ni ya P2P trading. P2P trading iyo ndibaza namaze kuyitora. Urashobora kuraba izo umaze kugura. P2P trading nayiguze, nsigaje izo zibiri. Izo zibiri nazo zikaba ziriko condition, no kuvuga ngo ninamara gukwiza ibi bisabwa kugira ngo nshobore kugura iyi app center, no kuvuga nza kuba nakwijije izi miliyoni 4,984. Ninazikwiza ndashobora kuca ngura iyo karata nkarekarama daily combo y'uno munsi. Ikindi wamenya muri no minage ya Hamster Combat, urashobora gufyonda aha kuri airdrop naka kari ngaha munsi akangaka. Aha kuri airdrop baradusaba guconnecta wallet. Murabona ahanditse ngo connect wallet ahangaha.
aha connect your to wallet, nta kindi badusavye atari uguconnecta to wallet. Wallet duhuza nayo niyihe? Unkwirikire nkwereke wallet duhuza biragusaba ko uba wagiye muri Play Store canke ukaba usanzwe ufise iyo application yitwa Tonkeeper ariyo wallet yitwa Ton niyihe? Niyi ngiyi Tonkeeper ngiyi. Ino wallet iyi ngiyi birasabwa ko uyifise kugira ngo ushobore guconnecta konte yawe ya Hamster Komba na wallet yawe ya Tonkeeper. Inge yuguruke, irateba kuguruka gato. Okay, niyi wallet yayo utegerezwa guhuza ni Hamster Komba. Nta kindi ukora umaze kuyugurura, uyugurura nka kurya dusanzwe twugurura za Trust Wallet canke MetaMask. Uca ugaruka hano muri application ya Minage, aha muri Telegram nyene, aho turi ugaca ufyonda kuri connect your to wallet, iraheza ikujana muri Tonkeeper yawe ukaca uyihuza. Umaze kuyihuza uraza gusanga vyabaye connect nkuko kwiwanje, ukaca ubona adresse ushobora kwakirira ko aya ma Daily Komba, aya ma Hamster Komba mu gihe zizoba zamaze guhinduka zikaba token. Biravugwa yuko ino coin ya Komba daily ya Hamster Komba izoshobora kuba isohokera kuri ino wallet yitwa Tonkeeper. Ubikore neza kugira ngo nawe ujane n'abandi. Utibagiye kuza uraraba yuko izi profit parallel zaduze. Mu kuduga naho uraba ikarata isumbya izindi akaba ari yugura. Nk'akarorero ikarata ngaha bakunda gutanga ifise nyinshi, akarorero nk'iyi apps urabona batanga depwe 54 kilo, ariko ukaba wayiguze amamiliyoni 4 yajya ma Hamster Komba. Iyindi karata batanga vyinshi cane, akaba ari no karata ya pre-market launch. Uyifyonze ko urakorera 12 kilo nayo ukaba wayiguze mu ma 5,516 pièces. Izo uzifise urashobora kuca wigurira ino karata ukaca uduza iyo profit parallel. Ndabashimire mwebwe mwese twari kumwe muri no video. Ndabasabe gufyonda kuri subscribe, mufyonde no kuri like, hanyuma mugire partage no video kuri benshi bashoboka. Murakoze, tuzosubira tubereka ibindi bishasha bizoba bije muri no Minage itandukanye. Ciao ciao, merci, turabakunda.